is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God, and one day every knee will bow. But still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God, and one day every knee will bow. But still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God, and one day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come, just as you are, just as you are, just as you are. Come. Mataagot ako amin ay kakabsat pun Kristo. Urasin kamanan na item po ay mamatiak ay bugotan wala sa apo Diyos ay mantutuon dat ako. Maliknat ako pailudan din kinasigid na sinbyak tako. Mamatiak abo ay adadungin di realization tako may panggapsis nan biyag kakaro sin iyat tako ay maki-ibiba ang apo Diyos. Way na din tempo ay nalaka nawayat ako ay manbasa sin kalina, mangkararag. Ya parang nakon at na din tempo ay mailat ako musunod yung priority sin biyak ako. Ya sinuabu din importante ay banbanag sin biyak ako. Nya kata sakbay lugit ako yang as of April 7, waday inmoy ay 21 doctors ay natay bugosin COVID-19 anay. Yan ilak din ay as of April 11 ngay umoy si 1,694
and 247 ay na-infect worldwide sin virus anay. Dumano na po ay 102,564 in natay worldwide. Kataman bugaw sina at adu di ngumato din pandanagat ako ya at adu di pugaw ay umugyat sina ya na undat ako ay mamati kat adit akongin maiwasan ay mandanag ya umugyat abo bugaw sin mailat ako ya mabasbasat ako ngam ulay mo kamana di at naay dudan abo di gundaway ay mantangat ako na apo Diyos ya na numnuman tako pa dudan asi siya di mong ipasigurado ya mang ayuan sin biyak tako siya now mamata kabo ay adit akong exempted is nan ligat ay nay ya na bugaw sila kat waingin at adu di madngat ako mabasa tako ay lawa ay lakaman di pugaw yan mamata ay bugaw tan say sin kasiksik na di pamati tako at mapiktaran tako abutan we become more sensitive if we are growing in the faith. But again, these are the time wherein importante on datakubaw ay maawatan tako ay we are secured in Christ. Waray namnamat ako at na di na sigurd ay pagpatakutan siya po Diyos mismo din ang ikari ang datako. Sinan na sangsanguan tako duani malamang ay din pesa uno din crisis uno ligat gusin crisis anay di maiilat ako uno ka masangsangot ako niya at intiyat takungin ay mangliwliwasin awak tako intiyat takungin ay nuwari basa tako ay istorya o nuwari dungot ako ay atak ko ay membro di pamilya ay nay ay sakit at naapiktaran din pamilya daya na maladingitan tako ay mandanga un mga musidi intiyat tako ay mangi process sina nya iso nga rod laidang kay ituloy tako din na series tako sin libro din Lamentation uno sin ladladingit tan isinan pa nagladingit tako dumateng na tan inamag apo Diyos na tako ay wailik nana yan mo wari laway mapasama wari matay manladingit ako ngam din saludsud sidi kaputa partin di biag takuhan manladingit din saludsud sidi intiyat tako ay mangi process sin ladingit tan din problema no man din no dumatang din panagladingit sin biag say pugaw karkaro sin biag say mamati mabalin ay umasag-unon si siya ang apo Diyos o no din panagladingit na siya gapu si umadawiyan na ang apo Diyos iso nga pilihan tako ay din panagladingit as we go through the book of Lamentation at mas pa'y masag-un o masiksikan din masag-un tako na po yes siya doon pa masiksikan din pamati tako siya din gagarat ako apay nga adalat tako din ladladingit ay nay kaman kay man un lawlawa ay topic nung ibagbagat ako apay nga man ladingit ako ngam sinay at kalin apo Diyos ay usaw sa mamati at manlaamda si panagladingit isnan biag iso nga rod mutot uwa ay din panagladingit at usa ay proseso si iyat apo Diyos ay mangyasag-unon datako si siya din saludsud sina at how are we going to process this? Nya, yan sakbay ituloy tako. Let's have a quick review sin inadat ako na palabas nga umuna kat laydon tako ay adalan una i-review din gapo apay nga manladingit tako.
apay nga manladingit ako. At let me share few gapuna niya. Muna at kanana sin Roma chapter 12 verse 15 imbagan Pablo sin gimo di mamati Roma and makiladingit kayo sin manladladingit. Meaning to say din panagladingit at talaga umali sin biyag tako. Yan bakan man undat ako di matamaan mismo no, let's say mamatayan sin Simon Brilade dan tako ay pugaw nga mabalin abo ay tinay ay adadan tako at tumulong undat ako ay umadang sin ipata ko ay manladladingit niya. So sinay kapuna at I think usa ay ministry di gimong di mamati at tasay manliwliwa sin ipana ipugaw karkaro sin ipata ko ay mamati ay manladladingit. Usapay kat dingapo ay manladingit ako tasay mabadangan tako sin iyat tako ay mangibagha un apo Dios sin likliknat ako tasay masikent ako sin pamati. Din problema no maminsan undat ako at marigatan tako ay man-express sin kaliliknat ako karkaro ay warin mangwanan dat ko kanoy igurot uno kanay at bakan tako kanon showy sin affection tako. Ada amuno kasano katatuwa di ngamnuman tatuwa di it could be ay bugos na kultura yan no dumatungod sin iyat ako ay makilangon apo Dios at kamana di abo din iyat ako. And so din gapo ape adalan tako din ladladingit ay nay tama badangan tako how to express ourselves before God kakaro din issue di likliknat ako nya yan. One way for us to grow in the Lord is to share our feelings before God. Din itapik udwani ay gapo at naay tasay maawatan tako ay din manladingat at usaran apo Dios ay say kasiksiknan di pamati tako. Yan si panag-adal tako is na ladladingat at mailat ako ay tutuwa na siya usaran apo Dios din panagladingit si kasiksiknan di pamati tako at mailan to siya unis sin panadalan tako niya. May apay nga nabanul ay adalan tako din ladladingit at mo ilan tako sin 100 sin Salmo there are around 150 chapters and 1/3 na diyan din linaw na di at lament uno ladladingit. So ladyan na ibagad mo kamana di kaado importante na ay adalan tako. Iyan udwani wada din very particular ay libro ay designated pangsinyat ako ay manladingit which is din libron di ladladingit ay siya. Napano labo din ladladingit tan say mangnumnuman tako ay ipugaw tako ay wailik nana. Ngano maminsan datako ay ipugaw at adado din coping mechanism tako. Iyan because in adado ay diskarte tako ay mangsubsub is na sakitin mo tako uno diniklik na tako. Actually that's a denial of our humanity. Yan. So naman tako ay di panaglading it's part of being human. Nya. Sapay say layden Dios ay amagan tako. Layden Dios ay say amagan tako. Tasay mun unog din pakibibaan tako unsi siya. God cares for us. God created us with an emotion and therefore when sharing our emotions before Him, siya din iyat ako ay makikonek and apo Diyos. Usapay apo ay nabanol apay adalan tako din nadadingitan nan-growth ako sin kultura ay lawa din manbungbungot sin napuan uno sin wad sin authority ngam sinaay udwani at baken lawa ay mangibagasi bungot an apo Dios. Dingga po ay bumungot ako syempre at bugot ang waday lawa ay napasamak ay nailat ako uno waday lawa ay napasamak undat ako. Iso nga
gapusin na at bakon laway bagahon Apo Dios din bungot ako uno din frustration tako sa disappointment ako Apo Dios usapay at usay mangipaila kasapulan tako din sa ang Apo Dios nga numan la dingit ako din ibagbagana na uno din iturturong na undat ako at kasapulan tako din badang Apo Dios. And it took humility on our part nga we need God to intervene sinaya mapanikanan takon ligat uno ladingit ay dumteng sin biag tako. Yan kanana pa yung iturong nas datako ay man kamang ang Dios kakaro sa timpon di ligat. Again din ladlading at iturong nas datako ay muwado dumteng ay ligat sinbiag tako. Umuna ako may amagan tako ay dagos at man kamang on Apo Diyos bakon si siya kumadin last resort tako niya muwadi atin this will help us every time we experience pain and suffering or mourning we come before the Lord right away. Din usa ay tapik udwa ni ada and share napalabas at dinladladingat at iturong nas datako ay maitauli mo sinuri na maid on datako. The ultimate goal of lamentation is restoration. So nga mo sinan panagladingit ako amo kay mantugotan waday na maga on datako. Waday na dadal ay parts in biyak tako. Nga Bugaw City, if we go through the Book of Lamentation, it lead us toward the realization ay God will restore us. God will restore us. Although in Book of Lamentation, adita ko maila ay si Apo Diyos at active sina, but that implies Apo ay sin nangisurat sina at sin maudi kanana on Lord restore us. Apo Diyos itaulim kumadi na maga ta kami. So natin kabanulan apay nga adalan tako din lamentation. May sin history about the Pilipinas kakaro sin Spanish time denied aputa ko od idi kat wada ba ngay the record of lamentation da waday inamagda ay yat ay manladingit at I think sa gapo apo ay denied napuwan tako were able to rise up above in ay suffering anila anda sin timpon di Castilla. Iyan one of the reason why denied the Jewish people were able to rise above in their series of difficulties, suffering, being exiled, or the madumay ligat daat because they know how to lament. Amuda ay mangi process sin ladingat. As I have said last week, actually waday professional ay mangi facilitate sin iyat di Hudyo ay manladingit kakaro is ng timpon di lamay. And so, meaning to say, sin part in biyag di Hudyo, importante yung daydadin panagladingit. And that helps them survive. Not only survive, but you are able to thrive or rise above din na above all nations. At mo ilang takuhan Hudyo udwani at daydadin matanga day pugaw udwani. Last week, natin inadalt ako as we go through in chapter 1, verse 1 to 11. No, din, kay musanan din inadalt ako last week at nadin ka na, din panagladingat, at din mangkudawan si Sagang, bugaw sin laway, mapaspasamak, iya sakit di namnam. Din panagladingit ako, siniyat ako yung mangibagasin, sakit din namnam tako, mangibagasin laway, mapaspasamak, at din laydun tako ay si Apo Diyos kumatibukpuk na din sagang na undat ako. Asya. At udwani, ituloy tako ko din ay
adult ako duani ay mangi explain undat ako musunodin lay din ay ibagana undat ako. So nga muwade Bibliayo pakiilayo ko sin Ladladingit chapter 1 verse 12 to 20 dito. May muilat ako sin verse 11 dinay nangisulat sina at si Apo Diyos din mangibagbagaan na sin sakit di num na. Ay siya, asit sin verse 12, ingana sin 16, ng tauli, ay inbagana na, Apo Diyos. At ilan tako man, kananas na, let's start in verse 12. Kita andak, inpukaw na, iti amin lumabas. Maawni ko dahi, mo ilang tako din kananas na, sin verse 11, si Apo Diyos ni mangibagbagana, sin liknana udwani, sin ipugaw ay lumawas si mangibagana, sin sakit tinumnum na. Sin usa ay commentary ay insulat na Dr. Federico Villanueva, imbagana ay sin Hudyo, dadin Hudyo, kamandan Asia mutlang di kultura da. Nga data ko ay Asian, bakon nga kaman European, wala sa kitinumno to ang kadirekta tako ka ibagasin, lakay tako, uno sin boss tako, din sakit tinumnum tako, uno din laway panglikna tako sin inamag dang data ko. Medyo ipalikaw-likaw tako, pailang, asit ako ibaga, asit ako ibaga ay naget da din ibaga tako. Yan no, ang magata to, asit ako pa ibaga din. Asit ako pa idiretso ibaga din lignata ko sin ipugaw ay nangilawat si pansakitan di num tako. So nga isna kat numan pay kamana di abo nay abo din usa ay part ay mangit doon dat ako nga nuwari pa nagladingit at sometime we need people to help us process our grieving. In short, wari kananda on counseling. Yan, naay din mabali na kaya aplikaran di counseling. Nya? So, naay din ang isulat sin naay ladladingit anay at inbagana din kalilikna na sin udum ay pugaw. Yan, mailat ako musin isna kat in-describe na din inamag Apo Diyos ay lawaan si siya. So nga, isna, mailat ako ay bakon lawa ay kaman pabasulon tako si Apo Diyos bugosin lawa mapaspasamak na tako numan pay kanat takuan din lakamot tako ay dusaan at bugosin basul ay inamag tako. So ilan tako man din iyat na ay nan kalikana na dinusanak ti Apo. Ilang tako. So nga, papabasulo na si Apo Diyos. Ay si siya nang dusa, si siya. So nga, apay nga manligligat si siya. So nga kanana, dinusanak ti Apo, iti aldaw, ti pungtot na. Si doy. Awan pakayaspingan ti ladingit ko nga impalak amna. So nga, din ibagbaganas na at din palalo ay ligat na ay magay isuna. Yan si Apo Diyos din nangi palakam sina. Yan ay lawadi ay ibaga din Apo Diyos. Ay sika Apo Diyos. Ay mabalin ba ka na? Ay palalo ka Apo ay mabalin ba di? At no ilahan ta ko sin ladladingitan ni mabalin ay kanat ako na Apo Diyos palalo ako na ay alaam numan pay kanat ako bugos and resultan di nan basulan tako nga I will explain that later nya din na din ligat at mamisan at resultan di basol ay namag tako. Verse 13 kanana Apo ay nang pabasolon Apo Diyos tinag na ti apoy gumilgil ayap iti uneg ko. Din kamayat tinladladingit at gapot
panangiladawan sin likna at ma-describe mo sunodin likna tandin likna nga mino literal tako adi tako on ma-describe niya so kasapulan tako ay waday mangiladawan tako yan ito niya nang isurat sina ay mangiladawan sin sakit ay lakam na kanana on si Apo Dios inutdagda din usay apoy sin awak na yan sin translation in English to my bones kanana tin sakit ay na at mo ilat ako sin anatomy no mansakit din muscle uno din ay kudil tako mas pay nasaksakit mo din tong ata ko din nasaktan uno nadadao nagpuk mas nasaksakit pay di so nga din nang i-describe sina at din dusan Apo Diyos siya at yung kayarigan di sakit na at apoy sin tong ana yung kanana pa ng pabaso na Apo Diyos inpakat na ti silo mangitublak kanya si Apo Diyos di nang silo on siya uno sing kalat kanin kang kana ay nang na sin usa ay titit nya kanana pa ay nang ituptop karpasan na binaybay andak kanayon matutuo ka wow kanana on pinarikat nga rod Apo Diyos sakon tinay na napayla ang sakon ay amo da tapos na mo sinudin na nakapada si kamana na ay sintimpon diligat ako no sin panagsakit ako at magadi man ayuan para sa akin at no sin ka maligbo sin kamuyang ko no waday sakit itok ko mama kana kay dagos yan na very comforting no wada si inak ay mangyali si danom ya punasan na sa kan at that's very comforting ngum maga medyo narigat kasasadi yan sina inarig din ang isulat sina ay si Apo Diyos pinarigat na lagarudan siya tinay na pala ang niya. So na din iyat na nang i-describe sin iyat Apo Diyos ay nang rusan siya. Kanana pa ay nang ituloy nakita ti Apo dagiti basol ko pinagtitipon na ida inyukur na iti tenged ko kat kinmapuyak gapu iti dagsenda inyawat na kadagiti kabusor ko awan gaway ko kadakwada sino inamagapo Diyos sin mangisusurat sina nga bugos sin basol which is amina namot ay nakabasol siya ngam inbagana din kaririknana din kadagsen din dusa ay laklakamo na ay indawat Apo Diyos yan kayarigan na ay kinmap sukapsut siya bugosin dagsen di basol ay nay ay kamanay ikat sin tenged na nya asipay bugosi di at inarig na po ay din ligat na ani at inpalubos Apo Diyos yung kaibaw na ay mangsepsep sin ligat na siya may tulit ako kanana pa'y amin kapigsaan soldado kinatawaan ti Apo nang ibaon iti armada amang dadal kadagiti agtutubo inbadek na dagiti tattao kasda la ubas nga inpayatpat na iti pagpuspusan iti arak din usa ay gapo ay manladlading iti nang isulat sina tan naila na literally sin inmalian di Babylonia ay nang baka sin Jerusalem at din iyatda ay namse sin adadu ay ipugaw yan ang maligat sinayda uhudyo ya din udom at inuida daida si ud adawi ud Babylonia ay manbalin ay bagunda
yan na inadik nas na ay din na ligat nanay uno din yat apo Diyos ay nang lusam na edad kama din iyat din na manubas ay mangpit sinubasan ay manamag si Ara no di masapol ay gatinan da din na da ubas yan na no maipuspusan asidan alangat sidi iyar arik na din dusa ay dinakamda at kamana di din kasakit in pala apo Diyos unda ida so nga tinay nang isulat sinat manladla dingit sina ilanay kamana na sitwasyon di Hudyo sintimpo ay nay may in verse 16 kanana isut gapuna nga agar arubos dagiti luluwak at mangi-describe sina ay manladla dingit siya kapusin kapadasan anay yang kanana pa ay mangito ay kananan awan makaliwliwaken makaparikta kanyak pinarmek na kami iti kabusor awanon natda asanikwa dagiti tattao sina tutuwa na ay mabasa tako sina Jeremiah mabasa tako abusin partly sina Isaiah mabasa tako po sina Ezekiel mabasa tako abusin Habakkuk nukas ano din niya tinay da Babylonia nasyon ay Babylonia ay nang dadaol sin Jerusalem sina kanan bugo sina at i-describe na ay din pa nag-uga uno pa nag-arubos iti luwa is signifying lament uno mangipaila ay manladla dingit siya at sino nga ro di maadal tako sina from verse 12 to 16 sino di maadal tako sin iyat nang isulat sin ladladingit kanana din ladladingit at itduna din iyat ay mangibagaya mangiladawan sin kaliliknata ko Diyos obviously sin binasa takot kanyan at na ay maitduan tako numan pa sin kultura tako at bakan takong kanon expressive ay kang kanay but here sin ladladingit maitduan tako ay mang-express sin likna niya mayat abu ay i-describe sin sinudin likna ay naklakamon tako di ngay hingkalitakon mayat ay ibuhos kumadin kalilikna tako asya I remember one of my waran usa ay member is sino man pastor ako idi inistoryaran sa kon ay gandat na dinanabat kami yan bigla ay ninumnum na ay tinawagan sa kon at IGSS di man sa eskwela ko lang Manila nang tawag siya na yan apay mo kana kaya na kaman lang basta nan pour out siya ay kanana na among John idi natay si Manong ko kaman okay lang busy yan after 6 months kana din okay di after 6 months apay na idinalagi posmano ko yan manuga ken adak malapudan din liknak mo yan salamat pastor tan wada kay ni nung ko ay mangibagak sina kanana iman and so nung ko so adak amuna sin time I day how I wish I minister to her amok na lak makat maybe in open up na yun sa kanot maybe I help her facilitate process din pain mabalin siguro ay dinamag kong si Shamu at sino pa di amagam maybe I will ask her to describe how she feels but in time I day malagip ko lang but I just listen and I said thank you for sharing that to me kana iman si siya and so here you see sin ladladingit bakon lawa
Muadi at i-encourage na dat ako ay mamati, ay mo dumtang diligat uno panagladingit. Mayata i-dagdago sa ibagat ako kumaan Apo Diyos. Bagat ako kumaan Apo Diyos, din i-describe ako mo sino din linawon dilik na tako. Ay siya. Maitulit ako sin manlagtot ako sin verse 18 asit ako pa man atras sin verse 17 asit ako ituloy niya. Pero sin verse 18 waday siyamot lang din binasa ako sin napalabas sin verse 5 verse 8 verse 20 ay ibagbaganas na kananas naon nagsukirak layo na ibaganan basolak on sik ngam na linteg ti inaramid ti Apo. Denggendak tatao iti amin adiso. Kitaan nyo ti panagtutuok ko na italaw kasbalo dagiti anak ko nga agtutuo. Literally tutuwa na sin inyat di taga Babylonia nangikaan sin huhudyo di like for example si Daniel niya mabasa tapos di ay wala din tuloy gagayam da Shadrach, Meshach, and Abednego na i-edad Babylon tapno mansilbida sin Ari at maila tapos na ilan din mabali na sila na ilan din ang isurat sin natin na pasam sin pugaw na how the people of Israel Judah were exiled in Babylon. Yan kananas na on dinay na pasamak on dayda at it is right thing for God to do that. Why? Nalintag si Apo Diyos. Yan, bigbigan na buhay siya at tingkapuay, lakamo na at pugosin basol na. Ngam, 9. Sin lamentation, nalawag ay maila tapos na, ay bugaw, ay lakamo na diligat na at bugaw sin basol. Ngam laydak abu ay ibaga sinusang natako on sinaon bakon amin ay ligat tako uno pa naglading tako at bugaw sin basol. Although sin contact in lamentation din ladingit at bugaw sin nan basulan da. Ngam monom naman takaw ko si Job nan lakam si ligat ngam ay bugaw sin basol na. Maga. Actually nan ligat siya bugaw sin kinalintag na siya. It is the opposite. May isang dinada kay pawa sinakat numan pa nalintag si Apo Diyos. Yan bugaw sing kinalintag ay wahay dusa. Yan naman tako nalintag si Apo Diyos. Dahil na ibaga bakan libre parang si siya din baso wada ay waday dusa. Tanba kakang kanan di pugaw na God is love. Yes, God is love, but they forget that God is just. Now, when we say God is just, God is righteous, pakon libre din basol. Yeah, yan parang datakoy mamati munum naman tako din ugali na po sa inalinteg at si siyamat lang din nang satisfy si bugotan si Hesus Kristo tinang bayad sin dusan di basbasol tako nga although that's another topic niya. Okay, so isnarod matulungan tako ay sin panagladingit din first ay umali sinumnum tako at ay way basol kung mata ay apay nga lakamo na and I think that's healthy nga sin panagladingit ako is a time for self-reflection how we live our life, whether we are disobeying God or not. But again, sin lamentation, it dunan dat ako nga uray man kas pangarigan. Let's say, nan basol tako, yan laklaamon tako din dusa. Bakon latanlawa ay ibagat ako na Apo Diyos, din ligat ako, sin mga lakamon tako sin, mga ibagan Apo Diyos sin lignat ako, sakit tinumnum tako, bugosin, ligat ay lakamon tako, bugosin, hinamag tako ay basol. Usabo ay ito na andat ako na timpanagladingit at we become more sensitive to sin.
every time we hear someone who say at ako'y mamati or leader tako ay caught in the act ay nanamag si basol, din tendency di pugaut man judge da nya kanang dan i-judge da yat na di kanak man mamati di kanak man pastor di kanak man missionary yan i-judge tako ay bakon baon mayat ay pugaw di usay kamana di. But I think parang sa kon at unong datako duani nung wala ilan tako ibata ko mamati ay non-basol. I think our first response should be to grieve. Manladingit takutan napasamak di undayda instead of judging them. And sad to say nga adado di nailila kay pastor ay nang-commit si basol. Yan imbis ay tulungan di church sila ida pinakaanda sila ida yan why din yat da ay man survive. But here kung datako ay mamatis na LTC no datako amin ay mandingdong sina when we see a fellow believer caught in the act ay non-basol, I think mayat ay amagan tako at manladingit tako tan napasamak di sinusay bata ko ay mamati siya. May itulit ako sin verse 17, manatras ako sin verse 17. Akananas na nagpatulong ak ngem awan ti tumulong kanyak nangayab ti apo kadagiti kabusor takno lawlawen da narugit anisnis ti nangi bilangan da kanyak. You see, in describe ng isulat sina ay imbis tamang kodawon apo Diyos si tulong baliktad. Sino din napasama? Subsupat ay nan iyali si karkaro ay ligat at ay laway bagati. Maga. Lamentation help us to describe and express this pain. Ay dumatong sinbiyag tako. Verse 19. Inayabak dagiti kadwa ngem didak kayat tulungan. Natay dagiti papadi ken agtuturay ka dagiti kalsada iti panagbirbirok da iti taraon pagbiagda. You see here, din nang isurat sina at mananap si man comfort on siya. But no one. Instead, na ila na dinay da matanga da ipugaw sin ili na ay imbista way maila na ay doubt uno imbista namnamana siya apo Diyos di man comfort on siya maga muadi at masubsubat ay naila na dinligat di ipugaw ay Israelita tan din matanga di ipugaw kaspari din papapadi uno din papangulo dati well provided da udwani manananap das makan, which is a pitiful uno kasasagang ay eksena ay mailat ako isnan panagbiag tako here dinasay ka sasagang ay parang datako ay ikurot at waray mailat ako ay pugaw ay magay kanunda uno datako mismo kaman kasasagang ni pangilat ako sin uno panglignat ako sin awak takong maabusan takos makan and so siya din na nailat ako sin kasasadi Israelita idi ay inilan din ang surat sina nga dinay da nga tuon da matanga da ipugaw sin kadanda at dati ay makuani on at adu di may dawatin kasapulan din duani at magay kanunda siya di bakan lawa anda tako ay ipagata ko na apo Diyos din kamana na ay kalilik na may tulit ako sin verse 20 kanana kitam o apo ti panagsagabak iti panagtuk iti kararwak
madudog ti pusok iti ladingit ko gapu kadagiti basbaso ko. Iti kalsada adda panagdungaw gapu iti kampilan, iti uneg dagiti balay addamot panagpapatay. So sinakasin inbagan din nang isurat sina din panagladingit na gapusin na ila na. Yan din ilan tako din na kanan kitaan mo apo at kamansyamot lang din tono din sin verse 1 ay din kali ay nausar si di ay at panagdungaw. Isu nga din ay kali ay nay uno din iyat na express na at din kali na usar si na uno at din kali sin lamay nya panagladingit sin timpon di lamay. Apay tan din ipugaw o Israelita at ada unday dadi natay sin imalian din taga Babylon niya ay namakasin ilida. May verse 21 kananas na dengem dagiti asop ko awan mangliwliwa kanyak. Maragsakan dagiti kabusor ko gapu iti indisor mo adidigra. Miyag mo ti aldaw nga inkarim. Pagsagabam dagiti kabusor ko kas iti bukod ko panagsagaba. May ilata ko na din verse 21 ya 22 at di kanan di theologian, this is imprecatory psalm o imprecatory lament. Dahil na ibaga at na din kali ay manisudsud. Apay nga mansudsud tako. Tanwada di mapani kanat akon ipugaw ay napigpigsa mo si data ko. Yan wadi laway inamag dan data ko magay maamagan tako tapno makaibaos tako no mang protektar sin awak tako. Isu nga nun kamana na sitwasyon ay at kanan din ang surat sinaon isudsud tako naon Apo Diyos. Ada amo mo sinka bibiyag tako asasay Kristiyano at naparas tako ay nagsudsud na Apo Diyos. Ay nagsudsud tako na Apo Diyos. Kaspari kan sin panublaan din boss tako at bakon mayatin inamag nan data ko yan data ko at nasaktan tako din magay mabalin tako. Yan sinamagan tako ayin sudsud tako na Apo Diyos di. Ono wala di inamag di kanan tako na uno mamano tako no mamanang tako yan kaputa inaunada yan magay mabalin tako tanday dadin wala mas power na. At ay insudsud tako din Apo Diyos. Din gapo ay manisudsuд tako na Apo Diyos gapo tawaday bully waden ng bully ang data ko wada ipugaw ay mas napikpiksa mo si data ko yan way amagad day lawan data ko magay mabalin tako. Isu nga siya na din iyat takoy mang isuplikar sin verse 21 ay dinanay at panang isudsud ang Apo Diyos sin lawa ay inamag di udong maipugaw dayda. Karo ay tulit ako sin verse 2 at kananas na ukumom ida gapu kadagiti amin a kinadakes da. Dusam ida akas iti panang dusam kanyak gapu kadagiti basbasol ko. Nasaem toy puso agasugak iti panagtutuok ko. Kasi ilang takos na ay din panang sudsud un Apo Diyos at gapot ta way laway napasama ko data ko gapusin inamag di udom ay ipugaw. Yan din imprecatory psalm ay na at adinan ay part ay na at bakon nan lay na ibagaon way laway panang numnum tako ay mapasama sin udom ay ipugaw. Muadi at lay na ibaga gapot ta waday laway inamag di udom ay ipugaw parang data ko man isudsud ta kun Apo Diyos ay maibasar sin kinalintag na nga gaputan na lintag si Apo Diyos He will deal with them according to His justice. Sideya tana sin second line kanana dusam ida akas panang dusam kanyak gapu kadagiti basbaso ko. Mo Apo Diyos mo dinusam akon gapu himbaso ko.
uh, deal with these people ay lawadi namagdan sa gapo apusin basol ay inamagda at nay at iyat ay mangibaga sin panangsudsud takuon apo Dios so nga din libron di ladladingit itduha na si datako apo ay mansudsud on apo Dios gapo sin laway inamag di ipudom ay ipugaw on datako so nga din panangrik na ay I think it's part in national anthem tako din mang protektar ko masin udum ay mang palpalawan dato kaman di kana ang mamatay no din verse 22 ay nay at verse 21 niya. So, mailit ako sa nasin, verse 21 and verse 22 at this is imprecatory psalm. Ono, ito nga dinay, libro di ladladingitan at ituwanas dat ako ay mansudsud on apo Diyos, gapusin laway, inamag di udum ay ipugaw, undat ako gaputa din, ipugaw ay naida at adit ako kabaulan ay labanan si daida. Yan Sharia din gapo ay mansudsud ako at maibasar sin panangamot ako ay si Apo Diyos at nalintag si siya. Yan mo kanat ako nalintag si siya magay libre ay basol. He has to deal with them. Wari basol kanan why dusa. Yan wari laway inamag di udumay pugawon dat ako. At bakan lawa ay mansudsud ako on Apo Diyos. Yan wari mabasa ako sin Psalm ay kanana on kanan Apo Diyos on numan adawag din babalo uno din ulila bugaw sin lawa amagin di pugaw unday da awni at badangak si dada kanan mabasa ako di sin Psalm nya so nga at kamuha din no sin mimisis tako ya pagatan wala siguro di disagreement ako na ida yan baka at mo isutsudas data ko na po Diyos ya mamsyari din idea at way ipugaw ay nansakit ang data ko yan agay mabalinta ko ay mga sumbat unday da so nga din mabalang nga magan takot mansutsut takon Apo Diyos yan bakan lawati ja so nga sino din maaral tapos na din ladingit at iturong nas data ko ay si Apo Diyos at ingay di makatulong ang data ko kanakad kao yan on din ladingit begins with God and ends with God. Nga numan ladingit ako, lay din na ibagaan, bigbigan tako ay si Apo Diyos matlaang di makatulong undat ako no si shout anggoy di mabalin ay makatulong undat ako. And it took humility on our part to do that before God, to express ourselves before God. Nga aminon tako ay no basahan takod ka din no tawlit ako di pinasa ko takod ka yan on magadi udum ay makabadang unsi siya iso nga sin nay bersikulo ay nay sin 19 yana 22 on mantauli on Apo Diyos matlang ay bigbigan ay sin kamaudyanan matlang at si Apo Diyos din makatulong unsi siya iso nga din ladladingit at iturong nas datako ay si Apo Diyos at ingay di makatulong ang datako. So nga rod mo ilang tako din inaral tako duani sino din maaral tako sin Manipur verse 12 gana sin 22. Una din ladladingit at ituna din iyat ay mangibaga si mangiladawan sin kalilik natako Diyos. Partin panagladingit at i-describe tako mo sinudin na lawan na pasamak ya sinudin kalilik na tako ang Apo Diyos may kadwa at inarat ako ay dinladladingit at panang bigbig ay nakabasol tako
sinsangwanan dinalintag ay Diyos tako. God is holy and we are prone to commit sin. At no manladingit ako, it help us to be sensitive about sin. As I have said a while ago, manuwari mailat ako ay bata ko ay mamati ay nanbasol. Then first ay reaction tako kumaat manladingit ako para unday da bakon tako kuman judge si daida. Maudi at dinladladingit at iturong nas datako ay si Apo Diyos at ingay di makatulong ang datako. Yan numanladingit ako is to recognize that ultimately it is God who will comfort us. It is God who will restore us. So nga nung dinamin danay inadalt ako at sinuwarod din mabalin ay kadagupan di inadalt ako duani. At sinay din ladladingit at panangibagaan ang Diyos. Ta itauli na kuma din sigad ay kasasaad yamayat ay pakikadkadwaan takuan siya. Din panagladingit at gapot waday banbanag ay importante simbiyak tako ay namaga. Manladingit tako tan waday udom ay lahil-laydan tako simbiyak yan namaga. Yan sin panagladingit ako at ibagbagat ako na ako Diyos ay numabalin ko at itauli na dadi ay namaga datako. Yan numan pa sin intiro ay libron di ladladingit at magadi sungbat Apo Diyos sin adawag din ang isulat sina ng mabalin na mabasa tako sin udom ay pasat ti Biblia karkaro sin Revelation nga sin mao din to pay mutlaang at si Apo Diyos din mangliwliwa ya mangaga sin amin ay saksakit ako mangaga sin saksakitan di nung tako ya si siyamot lang di mangitaul sin amin ay namaga undat ako. Iso nga here sino din amhagan tako duani sin panang adult ako sin ladladingit ay nay. At umuna at kasin baka wada amamot ako ay ipugaw ay kasapulan da di badang kaput namatayan da uno kaput napaay da sinbiag uno kaput disappointed da sinbiag yan kaput danay pugaw at na ipakaamo ang datako opportunity kumaay datako ay nangamo at mapadangan tako da ay mangi process ay manladingit. Here's the thing. Sometimes din iyat tako ay dinlayat tako ay mang comfort unda ida din udong may manladingit at imbis na tulungan tako da we try to minimize their pain. Sinalita kay baga maminsan at kamanana nuwada ipata ko ay namatayan kanan tako ay mangwani di balitan na imay sisyasin kada na po Diyos. Ay meta ibaga di. Numan pa sin gagarat ako at mayat din iyat at I think pakon property. Instead, bayan tako ay tulungan tako kitin sa ipugaw ay manladingit. Tulungan tako da ay mangi-express sin sakit inumnumda. Siya. Mamisa na bukat dumayat ako ay mang-minimize sin lakamon di udumay pugaw ay sakit at kamana na maawatak sa ta napadasak apo kananta ko ya. Napadasak apo sa isong maawatak sika. Really? That's how we minimize pain. Din katatuan na data ko ay pugaw at na duma din level of response tako sin laway na pasama kong data ko. Dinudong nalakaan dahil makarecover ay dagos nuwara yung namatayan. Dinudong at narigat para ang dayda.
Yan adit ako kung basta-basta yung mga yun, maawatak sikatan na pasama kan sa kana po. No. Sabali din iyat na man response in laway na pasama on siya. Sabali abu din iyat ko ay nang response in laway na pasama. Undat ako. Unsakan. Maminsan din ipugaw at mas nasaksakitan siya din na frustrate sin nan-apply na ubla kaysa din bumagsak sin exam na wari udum ay mas nasaksakit ang dayda din din nabasted kaysa din namatayan. See, so we have different mechanism or different response sin diga tayo dumatang sin pagta ko. Iso nga I think undat ako duani sin yat ako mangi process sin lawa sagsagabang tako uno tasay mapadangan tako din udo may pugaw ay mangi process sin laway sagsagabang da is to express all these things before God. Yan din saludsud tako uno din ibagat ako at mabadanda ay mangibaga sin kaliliknada. Yan ibagada di yan iturong tako dayda ay si Apo Diyos di matlang di mang comfort unday da pakon si datako. We are just an agent to help person process din ay ligat ay amon da. Ay siya. So siya na yan ada amo mo sinudin na sa saadan di udong ang datakos na mabalin ay warang datako di namatayan yan nanang ay adit ako baw in process di pakawarang datakos na di napaay yan nanang ay saksakitin din ng nung tako dadi yan maybe adit ako in bagbagang Apo Diyos na yan let me encourage you to express this before God. Let me encourage you ay mangibaga ang Apo Diyos dana i-describe tako da din liknata ko bagata ko na Apo Diyos mo sunodin laway na pasama and mansuot tako na Apo Diyos in iyat na ay mga comfort ang datako yan mo ibagata ko dana namnamahok ay no muta ko ay dengan Apo Diyos dana ay adawag takon siya we will become closer to Him. And that's the good news about tinladladingit at adalat ako duani. Siya, kararagta ko. Apo Diyos ay amami, yamanin mi din kalimaynay. Nga sin panagbiag mi at dumteng din ligat. Sin panagbiag mi at tuwad ay sakit. O no, masaktanan mi Apo Diyos. Kung sin lawa ay mapaspasamak sin lubong ay nay. Ngumanyaman kami Apo Diyos na even in our deepest pain, maybe no one can understand. Thank you, salamat Apo Diyos tan. No ibagami na sika dengem yan sika di tumulong anda kami. Salamat Apo Diyos yung kalimenay. Ay mangitunda kami ay bakon lawa din makikalian sika ay mangibagaan sin amin ay lawa ya sakit tinumnumi. Salamat Apo Diyos. Sika din mapadayan. Singadan Hesus Kristo Apo mi. Amen. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease ourselves
suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments, or the aching of this life, is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise?